Dahin shɛli ni daa nyɛ a laɣa ka m mina beni hali ka n ti yo a daasaraachi. A yi dani m-bala, a mi dagɔrili n-nyɛ ma. Mam mi n-chɛ ka o yo asaraachi maa. Di zuɣuri tu ni a wumdi n yɛtɔɣa. Yi bi mi ni alizini n-taɣirila bindirigu gariti kpe n-chani kuliga maa ni ka bɛ ti nyuri kom? Di chɛya ka n yi puu maa ni kuna ka yi loori ŋɔ na zaya la. Ye saafe maa ba, wula ka a nyaŋ alikauli sɔɣilaŋ la? Lala ka m mi na gbaai. Ka daa kana yili ŋɔ maa n-nyɛ li. Bɔhimiya saafe maa n-gari. Kpamba yɛlimi ni yi ti yɛn kani ni marafa n-yɛn di nyɛvili. Yili maa m-bɔŋɔ. Ni gom baɣisi zaa bɛ yɛli ni saafe maa be dundɔŋ maa ni. Daba ata nyɛla ninsal, ka lahi pa ninsala daba ata. Naawuni zuɣu ni nyɛ zuɣu ŋun ku bɔri ni a bahi amaŋ yoli, Naawuni zuɣu ka nyaŋ tayiɣ gari dabili kam. Di zuɣu ka man nya n tayiɣa, m mi paɣi Naawuni ni Naawuni ni nam ma ka n nyɛ tayiɣa. Buɣili maa bela yili ŋɔ, o be dundɔŋ ŋɔ ni. Hey, yaɣa buɣili maa be. Ye sista Rahna dabata o nyɛla ninsala dabata ka pa ninsala.